dégage la véracité de ma cité. Pour ne citer que cela, est un plan, est un pont de Bing Bang et de Bing Bang. Considérez mes poèmes comme ma poème, comme un esprit de Taïnos, habité dans un poème des Natchez. Considérez mes textes pas comme mes textes, mais comme un esprit qui emprunte mon être comme fenêtre. Considérez-le comme un Saint-Esprit habité dans un démon. Considérez-le comme un miroir apporté par les dieux, expliquant l'implicite le silence du temps trompeur, comme une bombe à petit feu. Ici-bas, l'amour n'est pas celle que vous voyez, celle qui vous voit, et tout est une question de montage. Car Je t'aime est un projet projeté par les projecteurs qui donnent des projectiles avec un baiser tout comme projection. Ici-bas, je t'aime est un deal. Ici-bas, je t'aime, c'est signé son arrêt mort. Ainsi, je vous dis bonsoir. C'est un truc de fou, on m'invite ici pour parler de l'amour. Malheureusement, c'est quelque chose qui n'existe pas. Je vais parler d'une chose qui n'existe pas. Peut-être c'est lié à ce que j'ai comme ciel, comme vécu. Peut-être la vie du poète est compliquée et c'est ça qui le rend simple. J'ai raison parce que j'ai tort. Le texte que je vais réciter a pour titre Réel et réel. Mais vivons un premier ensemble. L'inexistence peut expliquer aussi notre présence. J'ai vu deux yeux qui s'embrassent, bouche trempée dans le miel. J'ai vu deux cœurs qui s'enlacent, honte crevée jusqu'au ciel. J'ai vu des mains qui caressent, suavité sans retard. J'ai vu deux âmes qui confessent, baiser tout dans le noir. J'ai vu des âmes qui grandissent dans une scène romantique. J'ai vu des carrosseurs de lèvres. Et on trouve le prince, là où la belle aime la bête. Bête que j'étais. Un archéologue persiste en moi, jusqu'à trouver un ange venant sur terre sans fusée. Il était tellement chic, tellement choc, sa noirceur brille même dans le noir, et mon cœur de poing est fusé. Corps nu, à mouiller, le soleil boit de l'eau dans sa peau. Goutte par goutte, galvaudé, la pluie lit sur son dos. J'ai dit à cet ange que je l'aime. Il m'a répondu d'accord. Ensemble on a fait un vœu. Même musique, même accord. Quand il avait peur de marcher, je lui donnais mes yeux comme organe lumineux pour éclairer ses pas. Quand il avait envie de se cacher, je l'ai pris dans mes bras. Après, imprévu, inattendu. Et c'était un dernier baiser. C'était un dernier regard. C'était un dernier je te veux. C'était juste au revoir. C'était juste au revoir. On a tous un jour imprévu qui va nous donner la grande crise.
On a tous un moment inattendu qui va nous donner la surprise. On a tous une histoire qu'on ne peut raconter. On a tous un miroir qu'on ne peut regarder. La fiction ne crée pas le réel, elle est mère d'illusion. La fiction ne crée pas le réel, elle est mère d'illusion. On a tous une histoire qu'on ne peut raconter. On a tous un miroir qu'on ne peut regarder. On peut vivre dans l'univers sans jamais connaître le monde. On peut vivre dans le temps sans jamais connaître les secondes. On peut vivre sous le soleil sans jamais connaître le jour. On peut être amoureux sans jamais connaître l'amour. On a tous une histoire qu'on ne peut raconter. On a tous un miroir qu'on ne peut regarder. On peut vivre dans l'univers sans jamais connaître le monde. On peut vivre dans le temps sans jamais connaître les secondes. On a tous une histoire qu'on ne peut raconter. Pourquoi je vis, pourquoi je meurs, pourquoi je ris, pourquoi je pleure. Voici le SOS de ta vie en train. J'ai jamais eu le pied sur terre. Je vais entre mes frères. Je suis mal de mon corps. Toujours prévois le monde à l'envers. Si jamais c'était plus beau, plus mauvais de moi. J'ai toujours confondu la vie avec la bande dessinée. J'ai comme des envies de métamorphose. Je sens quelque chose qui m'attire vers le dans le trône de l'univers. Je suis pas tellement de moi. Je suis mal de ma peau. Je suis pas envie d'être trop beau, mais trop beau là-dedans. Pourquoi je vis, pourquoi je meurs, pourquoi je ris, pourquoi je pleure. Je crois capter les ondes venues de notre monde. J'ai jamais eu la pied sur terre. Je
Je l'éternel, et voilà qu'aujourd'hui, je suis le gardien du soleil, du ciel, je l'aime à mourir. Vous pourrez détruire tout ce qu'il vous plaira, elle n'aura qu'à ouvrir l'espace de ses bras, pour tout reconstruire, je l'aime à mourir. Elle a dû faire toutes les guerres pour être si fort qu'aujourd'hui. Elle a dû faire toutes les guerres, la vie, de l'amour aussi. Avec moi, moi je l'éternel. Pour tout reconstruire, je l'aime à mourir. Elle a dû faire toutes les guerres, l'amour aussi. Quand je t'aime, j'ai l'impression d'être moi, un chevalier d'autrefois, le seul homme sur la terre. Quand je t'aime, j'ai l'impression d'être à toi, comme la rivière au delta. Quand je t'aime, tous mes gestes me ramènent à tes lèvres ou à tes bras, à l'amour avec toi. Quand je t'aime, tous mes gestes me ramènent à tes lèvres ou à tes bras, à l'amour avec toi. Elle court, la maladie d'amour dans le cœur des enfants de 7 à 77 ans. Elle chante la rivière insolente qui unit dans son lit les cheveux blancs, les cheveux gris. Encore, elle court, la maladie d'amour dans le cœur des enfants de 7 à 77 ans. Elle chante, la rivière insolente qui unit dans son lit les cheveux blancs, les cheveux. Laissez-la vous caresser, laissez-la vous embarrasser pour embrasser le clitoris de l'existence insensée. Laissez-la glisser pour toucher toutes les ombres audacieuses de votre corps. La noirceur prétentieuse au milieu de votre jambe mort. Un coup faible, un coup fort, laissez-la. Laissez-la car j'aime beaucoup le sirop qui coule au milieu
milieu de ce trou paradisiaque. C'est beau, je suce mes mots, ma bouche s'effondre en 10 morceaux. Laissez-la crier, laissez-la encore crier. Priez pour moi, puisque je vais entrer dans le paradis ovulaire. Pieds en l'air, jambes légères, l'ange tremble, tremblement de terre, non, tremblement de cœur. C'est beau comme le goût des dieux, c'est bon comme les étoiles qui caressent les yeux. Quel jeu hâteux, audacieux, l'écriture c'est le langage de Dieu. Quoi? Je décolle. Continuez à écrire, car si vous arrêtez d'écrire, je perds une parcelle de vie. Laissez l'encre glisser sur votre corps. Laissez l'encre glisser encore et encore. L'encre est le sperme de l'existence. L'encre est le sperme qui donne sens. Laissez-nous nous emporter. Laissez-nous nous transporter. Au-delà de tout, traverser le vent, percer le firmament, voyager sur une pluie mystérieuse jusqu'à toucher votre point G. Laissez-nous corriger, laissez-nous ranger, laissez-nous déranger. L'encre, le maître des secondes, quel docteur infini qui donne vie aux âmes qui crient. L'encre est le maître de l'existence. Buvez-l'en, ma bébé. Buvez-l'en pour connaître le vrai goût de la vie et son ambiance. Buvez l'encre collant, buvez l'encre blanchâtre. Buvez l'encre. Écrire, c'est jouir. Écrire, je vais vomir. Écrire, je suis un esclave libre du plaisir. Écrire, escalader, escroquerie spirituelle, ex-crime, crime de la masturbation du cerveau, orné de verbes percés, de vers versés, de vers percés, 20 semaines. Non, 20 semaines pas. Va, manger humain. La nuit nous regarde, elle est jalouse. Cachons-nous, tirez-le. Mettez mes doigts là, ne le retirez pas. Laissez l'encre nous exciter. Laissez-nous nous réciter. Laissez-nous nous citer au-delà de tout. J'ai enfin compris avec toi que l'écriture, c'est la pornographie de l'esprit. Laissez-nous. J'ai enfin compris que l'écriture, c'est le sexe de Dieu. J'ai enfin compris que l'écriture, c'est la masturbation divine. J'ai enfin compris l'écriture, c'est la pornographie de l'esprit. Laissez. Non. Est-ce que vous pouvez dire laissez-le quand la connaît bien? Allez. Laissez-le. Encore. Laissez-le. Laissez-le. Yes. Laissez-le.
Merci. Ok. Je suis un appareil robotique. Un cerveau automatique qui comprend que l'univers est schématisé. Envers, la terre, à l'envers. Je passe à travers des verbes vertébrés, timbrés par le juriste du ciel bleu. Des mots doux brutalisés, des mots fous stigmatisés. Chaque slameur est un animal lisé et visé. L'âme du monde, avec l'arme des secondes qui tue les larmes paralysées. Chaque slameur est un musée verbalisé. Dites au slam, que je slam avec de la foudre à la gorge. Je n'ai pas peur de la peur, car Zeus m'a donné son éclair. Je me fous des horloges. Dites au slamocide que je suis le fils de Slamorate qui porte un slamicide dans mes slams conscients qui slamonise la foule afin d'enlever la peur des slamophobes. Fantômes, fantasmes sexuels, fantaisies sensuelles, autocréateur, autonorme, autodictateur, autonome, automoteur, auto-homme, autodic-tac, autopoétique, authentique, qui je suis ce que je suis et ce que je suis et ce que je ne suis pas. Hautement philosophique, je suis un slameur de verre qui emporte les verres là où les verres sont verts. Robot poétique. Tout fait qui vient par devant mon cérébral reçoit une balle verbale. Alors tout devient poésie. Poésie qui lâche, poésie qui crache, poésie qui se fâche, poésie qui marche comme une femme accro-slam. Je suis un slamosexuel qui fait un slam sensuel, sans échelle, qui peut vous envoyer dans le ciel. Ne cherchez pas à me taire. Je fais un slam universitaire, même si je ne suis pas un mystère. Ne cherchez pas à confondre, ni à comprendre ma compréhension compressée par le slam. Je fais un slam magique pour les slam magiciens, un slam mathématique pour les slam mathématiciens, un slam académique pour les slam académiciens. Je suis qui dévore les vers comme un carnivore qui dévore la chair. J'apporte un slam apocalypse, même pour les slamogénèses. Je deviens un slaméologue qui conceptualise les lettres pour faire des slam étudiants. Je suis un slamémorant qui fait un slam mémoire, un slam mémorisant le temps du slam. Et si la slaméologie est la science du slam, appelez-moi le professeur qui prophétise professionnellement le slam. Dans cette danse qui la danse des vers, je connais des terroristes verbeux qui ne viennent pas d'islam. Boum! Mon slam éclate et personne ne veut oser dire à mon génie béni que je ne fais pas du slam. Un diamant d'amour à tous mes slamoureux qui deviennent amoureux, à ma philosophie qui philosophe un slamosphère. Moi, je connais des amateurs de verre qui deviennent des slamateurs. Moi, je vais dans les cieux pour ne pas faire un slamateur. Comme un slamanimateur, je slamanime car c'est pour la vie. Je slam à mort afin de slamater les faux slams religieux qui font un slamaté. Allez au slamérie, vous trouverez des slamères qui ne cadrent pas les slameurs, qui font des slamères. À tous ceux qui n'aiment pas le slam, sachez que l'amusement prend ce texte comme un slamusement. Je suis un robot poétique.
déclamer les poèmes. Nous allons enchaîner tout de suite avec un texte de Roussan Camille intitulé Métier, qui va dire par Tiretti. Rappelle-toi, tu n'avais pas 16 ans. Toi qui disais venir du Danakil, et que le pervers qu'avait Dani c'est de whisky, on se donne une fumée de Casablanca. Le soir, on avait du sang par la fenêtre étroite, jusqu'au bureau d'Espaïs, à faler contre le bar, et dessiné là-bas, au-dessus du désert proche, depuis visionner elle de poursuite, de revers et de gloire. Un soir, il est à qu'une minute de l'éternel soit sans de la prière. Et si Christ que ta danse s'imprégna, et me fit mal au cœur, comme ta chanson, comme ton regard plongé dans mon regard, et mêlé à mon âme. Tes yeux étaient pleins de pays, de tant de pays que te regardant, je voyais ressurgir à leur fauve lumière les faubourgs noirs de Londres, les bordels de Tripoli, Montmartre, Harlem, tous les faux paradis où les nègres dansent les chants de pour les autres. L'appel de ton Danakil mutilé, l'appel de mémoire fraternelle, apporté à ta danse d'amour, une putain du premier jour, et l'amour à ton cœur de grands accents familiers. La fenêtre est donnée sur l'est inapaisé. 100 fois ton cœur y passa, 100 fois la rose rouge brandit autour des traits coiffés, on a le mirage d'un poids du désespoir. Rappelle-toi, petite fille du Danakil, perdue au dancing fumé de Casablanca, que ton cœur se ouvrira au bonheur lorsque tu retournes à chanter pour des héros morts, pour des héros vivants, pour des héros à naître. Ta danse, ta chanson, dis-moi au soleil que ta terre t'appartient. Si tu meurs avant moi, je mourrai 2 fois, par ta mort et par la mienne. Ma vie n'aura plus de sens, puisqu'il n'y aura plus la chaleur de ton âme et de ta voix, puisqu'elle n'aboutira plus jamais à tes yeux. Si tu meurs avant moi, je limiterai mon univers. À ta tombe, je n'y mettrai plus jamais de fleurs. Jamais. Chaque fois que j'approuverai, je pleurerai. Car mon cœur est une fleur de ta vie. Je ne veux que lui seul hors de ta tombe. Si tu meurs avant moi, je mourrai après toi. Car vivre sans toi, c'est mourir 2 fois. Bravo, bravo, bravo. Merci Edith. Super, super, super. Super, mais nous continuons maintenant. Je vais appeler maintenant Madame Medjine Zéli, qui va dire quelque chose sur le cocktail. Et ensuite, elle va déclamer son poème intitulé La Reine Dragon. Merci Richard. Bonsoir tout le monde. Je tiens, avant de réclamer mon poème, de dire quelques mots au sujet du cocktail poétique. Je vous remercie de votre présence ce soir. Et je tiens à vous dire que le cocktail poétique, ça a commencé il y a 16 ans de cela, entre amis et famille. Et c'était un groupe d'amis qui se sont réunis à l'hôtel Florida un soir d'été comme celui-là. Et on s'est dit qu'on allait déclamer des poèmes. Et c'était un endroit où il n'y avait que des amis. C'était un endroit sécurisé où on n'avait pas peur de déclamer des poèmes et de juger. On n'avait pas peur du jugement des autres. Donc c'était vraiment l'idée de cocktail poétique. C'est une idée d'être en famille, entre amis, et de déclamer des poèmes sans peur de jugement et de choisir ce qu'on veut, d'être qui on veut et d'incarner qui on veut. Et nous avons ça dans le sang, dans l'ADN, comme a dit Madame la Ministre à Jacmel, nous avons l'art et la culture dans l'ADN. Donc le cocktail poétique, c'est ça pour nous, il y a 16 ans, et on se rencontre chaque année, tous les ans. Edo, moi, Joanne, Jean-Élie,
Richard, Michael Crane et tous les autres, et Pascarin. Et il y en a que j'oublie, mais je suis sûre que la première fois, il y avait aussi Moreau qui avait dit, déclamer un poème. Il était assis et il était dans la zone, là où on a fait le poème, on a fait le premier cocktail poétique, c'était à l'hôtel Florida. Il a décidé de déclamer un poème, comme ça. Et les gens étaient assis entre amis et on décidait si on voulait dire un poème ou pas. C'était pas une exigence et on n'avait pas peur d'être jugé. Donc c'était vraiment un truc où on se sentait en famille. Et là maintenant, je sens la même chose. Cependant, le cocktail poétique a évolué. Maintenant, nous avons des slammeurs. Je salue les jeunes qui viennent de slammer et de chanter pour nous et qui nous a ramenés en arrière à travers les chansons que nous avons connues dans notre jeunesse. Le slam n'est pas connu de tout le monde. Pour certains d'entre nous ici qui ont un certain âge, on ne sait pas ce que c'est. Mais apparemment, c'est le nouveau style d'expression. On s'exprime à travers le slam. On exprime son amour, on exprime ses émotions. Et à travers le cocktail poétique, nous exprimons nos émotions. Que ce soit de l'amour ou de la mélancolie, mais surtout de l'amour. Alors ce soir, je vais déclamer un poème. J'incarne la reine du dragon. De Game of Thrones, Daenerys Targaryen. J'ai passé ma vie dans des pays étrangers. Tant d'hommes ont essayé de me faire tomber. Je ne me souviens pas tous de leurs noms. J'ai été vendue comme une poulinière. J'ai été enchaînée, trahie, souillée. Mais savez-vous ce qui m'a permis de rester debout pendant si longtemps en exil? L'amour. Savez-vous qui je suis? Savez-vous? Je suis Daenerys Targaryen, de la maison Targaryen, du sang de la vieille Valéria. Je suis la reine du dragon. Et je vous jure que ceux qui voudront faire du mal à mon peuple mourront en hurlant. Le monde n'a jamais vu de dragon depuis des siècles, jusqu'à la naissance de mes enfants. Les Dothraki n'ont jamais traversé la mer. Aucune mer. Ils l'ont fait pour moi. Chers amis, je suis née pour diriger les 7 royaumes et je le ferai. Je vais nourrir les œufs de mes dragons. Je suis le sang du dragon. Le feu ne me fait rien et ne me fait aucun mal. Quand mes dragons auront grandi, nous reprendrons ce qui m'a été volé et nous détruirons ceux qui m'ont fait du mal. Nous réduirons en cendres des armées et des villes entières, je vous le dis. Je prendrai ce qui est à moi avec le feu et le sang. Regardez-moi bien, chers amis. Si un homme lève la main sur moi,
ce sera la dernière fois qu'il aura des mains. Si un homme est un petit homme qui n'a pas de caractère, il n'est pas digne de diriger d'autres vies. Mais moi, je le suis. Je suis la reine dragon Daenerys Targaryen. Tout le monde ne mérite pas ma confiance. Cependant, il me semble qu'une reine qui ne fait confiance à personne est aussi sotte qu'une reine qui fait confiance à tout le monde. Alors, j'ai mes alliés. Je conduirai mon peuple à un grand destin. Quand je suis rentrée dans l'embrassement du feu, j'ai survécu en sortant du brassier avec 3 dragons nouvellement éclos accrochés à mon corps. Les 3 premiers dragons depuis des siècles. Chers amis, prenez garde. Je vous le dis. Je suis parmi vous. Je suis la reine du dragon. Je suis le chef des Dothraki. Daenerys Targaryen. Prenez garde. Merci. Plus fort, s'il vous plaît. Plus fort. Merci, la reine de dragon, ce soir. Très beau texte. Et tout de suite, j'invite notre politologue Maranatha Laplante qui va déclamer pour vous un texte « Quand la poésie m'emporte ». Quand la poésie m'emporte. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît. Nous allons accueillir Madame Maranatha. Quand la poésie m'emporte. Quand la poésie m'emporte, le soleil se jette dans les bras de la mer. Il tend ses grâces sur les toits de Jacmel. Quand la poésie m'emporte, je pense à toi. Je pense à toi, mon amour, ce soir plus fort que jamais. Quand la poésie m'emporte, je parle et déparle. Parle et déparle. Je monte et descends. Remonte et redescends. Quand la poésie m'emporte, je ne sais plus où me mettre. M'asseoir ou me lever ou m'asseoir. Je ne sais pas. Je ne sais plus. Quand la poésie m'emporte, je n'ai plus peur des monstres du mardi gras de Jacmel. Toutes les pluies se lèvent et saluent mon passage. Quand la poésie m'emporte, je perds mes boussoles. Le nord et le sud se confondent. L'est et l'ouest se rejoignent. Quand la poésie m'emporte, toutes les fleurs se font belles. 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 Même gens à de belles femmes dans le pays humain. Merci. Quand la poésie m'emporte, sentir dans l'extase. Il va jouer avec ça. Il va jouer avec ça. Bravo pour Maranatha, encore une fois pour ma s'il vous plaît. Eh oui, maintenant nous allons accueillir Madame Michel dans un texte intitulé Ex-Île. Ex-Île. Bravo, s'il vous plaît, pour Madame. Ex-Île. Le montre les bruits du soir et les senteurs, le coq qui chante à la minuit, les chiens entrés sur la fenêtre, le bruit sourd du tambour au creux du soir, et cet homme qui fait rire les petits. Et portant sur sa tête un amas de bouteilles, il y avait aussi. Tout
ces bruits de tropique, des lucioles ou que sais-je, pour colorier ponctuant la nuit comme un concert. Il y avait, mais faudrait-il que j'énumère tout ce qu'il y avait, c'était à n'y pas croire. C'était l'âme de l'île qui vit et bouge avec l'odeur pour moi unique du laïla. Il y avait des soirs et des matins de rêve. Il y avait. Mais il n'y a plus que le sourire. Avec les baisers et tous les rêves de Jacmel sur son dos, au petit matin, il allèrent à la mer, où ils se rafraîchirent longuement. Ensuite, il allèrent à la rivière pour se quitter le sel du corps. Plus tard, il la déposa chez elle. Sous les arbres éberlués de la place, quand il reprit sa forme de garçon, il avait les flancs ensanglantés, il avait des atroces douleurs aux épaules. Il avait très mal au cuir chevelu. Il resta 2 semaines au lit à regarder s'éloigner son adolescence avec la plus belle fille de sa vie. Je demande de monter sur scène sous vos applaudissements, s'il vous plaît. C'est bien Madame Jitney Joanne, de 20 ans. Dans son texte vraiment intitulé Cocktail de l'amour. Cocktail d'amour. Bonsoir à toutes et à tous. Je vous ai réservé un petit cocktail d'amour, mesdames et messieurs. Tu me dis Jacmel, et moi je te dis, on part vite fait, voyons. Adieu les villes grises. On revivra dès ce soir au cocktail d'amour, au cocktail poétique de Jacmel. La nuit sur la terrasse au manoir Adriana. Adriana dans tous nos rêves. Jusqu'au petit jour, des chansons velours, des millions d'étoiles. Oh mon Dieu, des millions d'étoiles au cocktail d'amour. Où tu conduis le bal et le bonheur qui fait battre le cœur. J'ai connu la peine, tu sais, le pont des soupirs, mais un seul je t'aime m'a rendu le sourire. Laissez-moi rire, je t'aime, Jacmel. Jacmel, c'est son corps, je t'aime. On s'endort, toi et moi, sur des sérénades, graines sirènes. Mais je sais déjà que dans quelques mois, ensemble, ne pas dire l'année prochaine, on revivra ce cocktail d'amour où tu conduis le bal masqué et le bonheur qui fait battre le cœur. Le bonheur qui fait battre nos cœurs. Jacmel sur son corda, Jacmel toujours plus haut. Merci. Et sans plus tarder, nous allons accueillir notre président d'honneur, le docteur Léon Paul, dans son texte intitulé Haïti. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît, nous accueillons notre président d'honneur, le docteur Léon Paul. C'est plutôt un texte de Monet des personnes. Haïti. Haïti, il y a des centaines d'années que j'écris ton nom sur du sable. Et à chaque fois, la mer est encore.
Et à chaque fois, la douleur l'emporte. Et chaque matin, je l'écris ton nom sur le sable millénaire de ma patience. Bravo. Souvenir d'enfance. Quand il était adolescent, il vivait dans une ville qui était une légende au bord de la mer Caraïbe. Si on voulait, on pouvait se changer à n'importe quoi. On pouvait être un arbre qui marche et boit du rhum, un bœuf qui joue de l'orgue le dimanche à l'église, un lion qui rend cocu tous les notaires de la ville. Lui, un soir de son adolescence, il était devenu un cheval de course. Il traverse en galop Jacmel. Il hennissait. Il invitait les gens à venir gambader avec lui dans la rue. Mais portes et fenêtres étaient fermées. Soudain, une jeune fille est sortie d'une maison de la place d'Armes. C'était l'un des trésors de la ville. Elle était en chemise de nuit. Il sourit à l'adolescent cheval. Quand il arriva près d'elle, la jeune fille quitta sa chemise et sauta sur son dos. Il galopa sans fin dans la nuit, en faisant plusieurs fois le tour de Jacmel. Il sentait Adriana, toute nue sur son dos, comme le ciel nocturne sans les étoffes, ou comme la terre sans l'herbe du matin, et il sentait sa saveur du jeune fille. Il continua à galoper, il galopa dans la nuit, avec l'étoile de Jacmel sur son dos, avec la joie de la ville et toute la douleur de la ville sur son dos, avec ses peurs, ses haines sur son dos. Il galopa dans la nuit, avec les baisers et tous les rêves de Jacmel sur son dos. Au petit matin, il allait à la mer, il se rafraîchit longuement. Ensuite, il allait à la rivière se quitter le sel du corps. Plus tard, il la déposa chez elle, sous les arbres éberlués de la place. Quand il reprit sa forme de garçon, il avait les flancs ensanglantés. Il avait d'atroces douleurs aux épaules. Il avait très mal au cuir chevelure. Il resta 2 semaines au lit, à regarder s'éloigner son adolescence avec la plus belle fille de sa vie. Merci.